Salum mamanginang. Marende mahita sian buku ende nomor 550 sia ayat sada sahatu ayat tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohor goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohor goarni ton di perbadia na tumo palangit dohot tanon, amen. Songonod do hatani Tuhan Jehovah, idama, au, apalau sadiri uso-uso sogot di biru-biruku, jala lulu aku nasida, songon pangalului pamahan di punguanna di ganupari, ujuni tonga-tongani biru akana mapar ribana, suang songoni, au mangalului biru-biruku sogot, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, para siroha na sumurung, mauliate marohanami tuho, ala dijauho hami tu pakirimon saleling ni leling na, saeleon matodip tu rohanami, asamar gogo hami lawa mangalo isap-isap ni roha, jala asa hululuyami akana di banua gijangi, pargogoi mahami manaluhon saluhut nanaeng mangabat hami tuha sonangan, sai pagadaha porseaon, pakirimon, dohot pamopomon ni rohanami, asa monang hami roh di ujungna, lau majalo tupali, hami di jolom alani anakmu Tuhan Yesus si pangului, amen. Hudul mahita.
Marede maita sian buku ende nomor 557 ayat sada dohot ayat 2. Tatangihon ma pati ne debata di minggu paupaton dung Trinitatis sadarion, imana tersurat di 2 Timotius 4 ayat 2. Jamitahon hatai hajojokon ditiki nauneng nang soune pisang paingot apoi marhite-hite nasa lambas ni roha dohot pamodayon ido sahatna atong rak magido gogo mahita sian Tuhan debata. Le Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon naombar tupati mi. Amin. Marede maita sian buku ende nomor 416 ayat 2 dohot ayat 4. Tatopoti ma dosata di beta, tapaserep marohata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami, pargogo na suatu dosan, para siroha midahami nadangolon, narodo hami tujulum manupoti dosa hami nagudangi, di bagasan hajahatat dohami tubuh, jaladang haporseaon, di bagasan rohanami hian, saluhut dohami manibil sian akka dalanmu, masai gudang do pangalasion nami di patipmu, alai ingot mahami ale Tuhan, alani denggan ni basam dot asini roham, sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami dohot pangalasion nami, saingot mahami hobar tu asin roham, dohot denggan ni basam, alani goarmu alani Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi, amen. Baga-baga ni debata taringat tu hasihani dosata. Alani pangalesyotta do ubahen na tarulang Kristus jala binain hajatot do ibana mabugang ape tu ibana pisang-pisang parhitean haso nangauta jala binain bugang na malum hitahilala hasa ngapon ma di debata na digijang hudul mahita.
Marende mahita sian buku ende nomor 134 ayat sada dohot ayat 2. Tatangihon mahatani dibata turpu epistel di minggu paupaton dung Trinitatis imana tersurat di Kolese sada ayat sada 114 marsikat soring mahita majahasa syakamima ayat parjolo au surat ni si Paulus apostel ni Kristus Yesus sian lomoni rohani debata dohot Timotius dongani. Mandok maloyate dohami, lau tumangiok kamu tok tong di bata amani Tuhan ta Yesus Kristus. Awi bagi hami do baripani hapersiamuna di Kristus Yesus, mengolong di rohamuna di dasalut mahadia. Alani sirimoni, naung di parade di hamu di banua gijangi, nunga di bege hamu hian marite-hite hata hasitongani, ima barita nauli. Imana usahat nang tuhamu, nang tuliat portibio, nama pagui doi jala ganda. Suasana nani hamu, wala idam ibege jala di tanda hamu, aseniwa di batan, di bagasan toma. Songonido di guruhon hamu sian siepa pras, dongan saulaoni, nahi naholongan, ay parhaladoni Kristus nahaposat doi mana humokop kamu. Sudahnya dopa jojomu Tuhan, holong di rohamuna di bagasan tanggi. Di baheni, dung hibege hami, dang masohot nang hami tumajakon hamu, jala mangido asa digohi hamu patas ni roha, manadda romo ri rohana, marhite-hite nah hapistaran dohot habisuon partodion. Asa marahani nakaman Tuhan di hamu, gabe halaman situ jalamat kubengeni nasa orang nadura. Laos gadda di hamu panaddaon ni debata, ganuk margogo situ tuhamu hobbar tu gogo hasangapon nai, makorhon nasa habengeton dohot lambas ni roha, mardongan las ni roha. Mandok mauliate mahamu diamai, nang patohon hamu, manjalo tahap mali bagasan hati roni, sitayani akan abadian. Ainunga di roro hita sian gonggoman haholomani, jala di pausat hita tu bagasan harajaon ni anak, haholongan ni roha. Di bagasan ibana doa dong ni tahaloni, i mahasesa ni akadosa. Ido sahatna, martua do akana tumangion hatani debata, jala naum peopsa. Amin. Kur punguan ina Kamis.
Marende mahita, sian buku ende nomor 25, ayat 1 dohot ayat 2. Tahati dako maha porsiaptai, songon nahi tedekon ya dongan saha porseon di sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsea, di bata Jahoba, ido ama pargogona satu dosan, natu mo palangit do tanon. Au porsea, Yesus Kristus, anak ni di bata Jahoba nasadai, imana itu boni si Maria, naga begabean santon di perbadia, andorang suabuan. Ido tuhata, natu mau nabirnit, di pangumuman ni silatus, nama te terpajal di bana diau pinar silang, natuat tu benua toru, dung tanom, namulak mangulu di hari patuluon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamun de bata Jahoba, amanai pargogo naswadosani, isi maimana pai mamula suku, mangumi halak na mangulu, Porsea tuan perbadia, jala dong sada huria nabadia, huria topan miala sistem negara badia, do biasa ni dosa, do biatai namando, mulak mangulus subut dengan mata, pengaluan nasora sudah, amin. Kor punguan ama.
Tabegi ma titing namasa di huriata. Hurian itu hatta selama hari Minggu madita saluhna. Titing di minggu ta sadarion Minggu paupaton dung trintatis tanggal 10 Juli 2022 do topik memaritahon huhut mangulahon hatani debata. Tapa itu ma titing nameragam di bahasan Minggu ta sadarion ima goarni Minggu ta napaduahon buah-buah tu permingguan mamuka di hari Mingguan manang tanggal 10 Juli 2022 saat tunanang roh dang be macetak tata ibadah permingguan manang stensil songon nang somal gawe marhite slide manang impokus mah tayuton ibadah alani pinangidu ma tu salu ruas ni huriata satabua ma buke dedo bibel siap bagas tabe napa tuluhon ibadah variatif sedarion Minggu 10 Juli 2022 di Patu Pauriat tado ima di parminggu sore pukul 10.30 wib ibadah variatif alani riama hita madoti parminggu ni tarlubobi anak kota remaja naposo bulung dohot parguru malua napopaton palian parmingguan di tonga bagas bui mata jaha no palimahon piliatu jolo na parjolo Minggu sadarion marpeliat tujolo do hita baitu pakta ulaun hatopan HKBP do tuha perluan distrik Lasmarhata menopai ulau ni na paduahon tu Minggu 10 pitu Juli 22 naneng roh marpeliat tujolo do hita baitu pakta tu ulaun tahun kesehatian alani Lasmarhata menopai nomoronom namodding. Nah di hari Selasa tanggal 5 Juli 2022 Nungajulmolo marujungolu sada ama ruas ama ima amata anggiat silaban Opu Albert tutup umur 52 tahun. Nah hinabaluhon ni inata Rosmawati boru marpaung sian jalan Sekapuas nomor 47 wik opa A tuatama namangaleon apul-apul tu sudi keluarga na tininggal honna. Napabituhon pemberdayaan transformasi konflik nenggando mardalan ulaun na didohotan ni amata padita resort ima pemberdayaan transformasi konflik mamamuka sian hari Senin satu hari Jumat di tanggal 4 1 tanggal 2 Juli nasalpo na maringanan di seminaris Polon Tarutung ipas dona borhat song-songoni namulak tuhuriat tahun jala sadarion mengikuti pertukaran mimbar mana perjumitan di Napinatupa ni distrik 10 Medan Aceh jala tariotusi las papunguhon peliar hita di bagasan amplop untuk haperluan distrik Norwalu pertukaran mimbar sadarion 10 Juli 2022 di Patupa distrik 10 Medan Aceh do pertukaran mimbar ya namar jamita di Minggu tasadarion imam Minggu siang pukul 10.15 ala amata amang pendeta Saud Simajunta STH namangula di HKBP Muria jala di parminggu sore ala amata pendeta Doli Simon Hasik Gultom STH namangula di HKBP Gerun Johor. Nomor sia sosok-sosok ngamardalan salukna situawet tu ganup weta alani di hitaruas do parlado naso pasaton pele bulanan do tahun asal taingok ma pasaton turia marhite situawet tabe. Nomor 10 paria tahun kesehatian na parjolo guar-guar ni naung pasaton untuk sementara amplop pesta gotilon marite koordinator we masing-masing bohi matari tarida disi na paduahon omba tudus nirohani panitia do paralado lau patupahon pelian paupaton untuk keperluan tahun kesehatian sesuai jadwal naon disepakati Lasmarhata disi lapatuluhon
di minggu tasadarion napatu paon bazar makanan imasian wet tulu las maruhata manupai jala tu minggu naneng ro tanggal 10 pitu Juli ima horong ni wek opat A. Nomor 11 paria seksi perempuan kegiatan latihan kor dari Selasa 12 Juli 2022 di Patupa sesi perempuan do masuk pukul 10 siawit maringanan di GSM ni Huriata. Nomor 12 paria ina Kamis dengan do mardalan ulaun kunjungan gereja do ibadah padang na pinatupan ni punguan ina Kamis ni Huriata na di hari Sabtu saat hari Minggu di tanggal 2 saat tanggal 3 Juli na salpo tu HKBP Parbaba Pasir Putih Samosir na niuluhon ni inang Bibel Pro Pera Pelorina Tampu Bolon do Dewan Koinonia ipas do nasida borhat suansoni namulak tuhuriaton mulai mari tu hatta. Nomor 10 tulu jadwal prioritas pelayanan kegiatan gereja tah bui mata jaha. Nomor 14 nama jabui di pertanyaan wek do jadwal tu tanggal Rabu 10 tulu Juli 2022 imasian wek serabi do wek serace masuk pukul 10 sia 30 alani ria mahitab madoho di pertanyaan ni. Nomor 15 perhubas di pertanyaan tu warra bonaro bui mata jabe. Nomor 16 Dewan Marturia melalui sesi pegabaran injil sending bui mata jaha. Napa dua hon program pelatihan musikal dan vokalis di hari Sabtu tanggal 10 Juli 2022 di Patupa sesi musik ni Huriata do pelatihan musikalitas do vokal tu sude tim musik variatif do sude song leader do sude pemusik ni Huriata maringanan di Naparjolo di gedung GSM lantai 2 tahap kedua misi di gerejaun ladani mardala do denggan anggia ma marhiti kegiatan ni lam do denggan na pelayanan ni sesi musik ni Huriata. Nomor 3 keperluan sarana pendukung manang melalui laptop untuk tim multimedia. Membantu pembaruan pelayanan di Huriata ima melalui permingguan pagi, permingguan siang dohot sore. Lau pada sipon pelayanan ni tim multimedia di gani ibadah perlu pinabutuhon melalui tim multimedia memerlukan tambahan 1 unit laptop. Keperluan tu koneksivitas laptop tu proyektor ni gereja tak jasa bui merdalan sabu ditampilhon jaka lagu pujian doka nasumatusi dibutuhkan 1 unit laptop marhitei Huriata pasahat untuk kita melutungadong nabui mengurupi Huriata las marohat tadisi moliate jumulo penasahat. Nomor 10 pitu Dewan Paria Dewan Diakonia seksi diakonia sosial di Ganu hari Senin mulai pukul 10 luit mardalat do Dewan Diakonia do sesi diakonia sosial ni Huriata madulo ruas namar sahid manang nauk name na dibagas manang pemulihan di tonga dibagas. Nomor 10 lalu ulang tahun kelahiran dan pernikahan jemaat HKIP Manuel. Penatua Gereja HKIP Manuel menyampaikan selama ulang tahun kelahiran do ulang tahun pernikahan tu sudah jemaat nang penatua gereja dan ulang tahun mulai tanggal 10 sada Juli 1 10 Juli 2022. Panjang umur, sehat selalu dan Tuhan memberkati. Atan debata sian pasalmen 45 ayat 10 sada didok sirnikma aka baru ranna di bainho jadi buruk ma akka golena romu seu dan napor jadi sargema jale di pasu-pasu hodo na tubuh disi. Nomor 10 sia parhobas tu minggu tanggal 10 pitu Juli bui mata jabe langsoni. Nomor 20 nomor kor tu minggu 10 pitu bui mata jaha do kegiatan senam pagi bui mata jabe. Nomor 22 sekretariat statistik jemaat HKIP Manuel
bui mata jaha no 20 tolu do naneng mamake gedung sekolah minggu ni huriata bui mata jaha disi ruas namar sahid na dirawat di rumah sakit manang na ditonga bagas ima na parjulo nyonya M na 70 di boru dulu si manungkalik sian W2 marubak jalan dapat 2 hon nyonya Simanyu tak berputar-putar sian lingkungan onom pemulihan di bagas dapat 3 hon Dr. Purnama OHL Simanyuntak jemaat 1C pemulihan di bagas. Nah selanjutnya lampiran penerimaan sementara ampolok ketilon do hasil pelihat tujolo do hasil bajar boy mata jabe Romai 2 keuangan di Parepengon Tamanginang mulutung adong langsung masuk no pegu warta di wartaon di akan apa sahaton tu minggu na Roma di pasak muse alani disalu na ruas ni huriata nang pasaton aka amalateon pelean tu huriata ya kau perluan ni huriata mau lihat gudang ma dihamun salupna saitu hatta ma nama masuk songonima titing namasa di parminggata di wasa tikion mulai atama di tuata nang dita salupna tapasada maruhata martangyang mahita Tuhan di bata Jehovah amanami mari tete Tuhan Yesus Kristus sibalu hami puji-pujian hamalateo madipasahat ngulunami ala totonga sinirohame Tuhan na mengiring kami saat titikion bui hami salu na Tuhan ruas nuriam marpungu hame Tuhan di bagas coromon di nama muji-muji pasang apoko marhite parminggo siang na upatu pahuriam di bata Jehovah manami muliati madia siniroham naong ujalo hami saluh na totonga debe Tuhan bui hami rak marpungu le Tuhan la memujiho nang sonino begi hatama itu hastok kinain lapis saat ini naposom atong di batama nami nunga ubegi hami akan namasa do naning masa rope Tuhan melalui titing di huriamon atong ale Tuhan totong mapasu-pasu huriami jala totong mai Tuhan urupi saluna parlado nang soni panitia tahun kesehatian nang soni mai Tuhan boy marsada do ruas ni huriam asa saluna le Tuhan jaka program kerja ni huriamon bui merdalan do dibuka salas ni roha atau pahibakon pelayanan di huriamon langsung ni Tuhan dia kegiatan nang ni patu pale Tuhan langsung ni melalui seksi musik atau hari dengan salut na merdalan le Tuhan alani pasu-pasu malai Tuhan aka pelayan mengambil bagian le Tuhan melalui seksi musik organis langsung ni vokalis asal tong pasu-pasu mulai Tuhan marhite pelatihani totong boy buat tame Tuhan mijalo nasida habis taran habis suhon na pinatorang nina aka pangajari le Tuhan tu nasida gabi totong mai Tuhan lapai bakon pelayanan di huriamon atong di bata Jehovah manami nasoni dopena yaka ruas ni huriam le Tuhan di botoro saluk na le Tuhan yaka namasa le Tuhan lumoi ma air iwa satikion di batama nami kolak koda Tuhan hapurusan nami manghidu kami tu asini roham omai Tuhan nama masuk-masuk kami mengurupi kami ganup keluarga lipas keluarga pasu-pasu le Tuhan yakana ulat tangan nami nasoni pinikiran nami urupi Tuhan akan atoras le Tuhan kinalaho permudu-mudu yakana kona pinasa mutujulo nami nasoni ma Tuhan yakana metale Tuhan lenomu ibu rumah godang pas-pasomo ya Tuhan ya kena kon nami saluna jana kamar sekolah di Tuhan tu minggu na ngerona le Tuhan mamuka mana sida ya ka persejaran da sida marali persekolanna di batama nami pasatame toho totong mai Tuhan ko na mengajar na sida marhiti todim to di perbadiai totong itu mengiringi perdalan ningul na sida ya kena majal persejalan at saguruna totong buka mai Tuhan pikir na sida asarong itu anggai muda na sida tujuk duluan narion nasoni akan akon ni huriam le Tuhan ya kana malului ulaw nang parkarejoan o may Tuhan napatongoton itu nasida asang giat la sura nasida le Tuhan madalani ngurun nasida nasoni Tuhan naka yan akon ni huriam le Tuhan
na malulu siroka itu dina rupele Tuhan. Pasu-pasu le Tuhan patong marhiti ase do olong geroham. Asa salut nami Tuhan malas niroha madalani aringulu nami. Debata jawaban manami pasat time tong salut na ros nuriam ya kanong matua Tuhan nang lansia. Asiroham totong permahani le Tuhan leo totong pas niroha di nasida le Tuhan. Totong hore Tuhan mengajari ngulu nasida. Atong itu pasunggulo matunggul nasida ditikin ang pinasa mulai Tuhan asal tong olam marapor satu ho. Atong di batama nami upasatay me Tuhan ngulu nami le Tuhan di siganu pare jalan narikot di hami ho mana sumario na le Tuhan jalajari hay memakai asal tong pasatay tu dalam menuruham. Di batama nami nasungon ni le Tuhan jak kepala ni huriam marhite distrik 10 Medan Aceh di minggu-minggu na le Tuhan rapat upahon ima Tuhan pelayanan. Oma Tuhan na masu-masu salu na pelani huriami le Tuhan asal tong Tuhan mangulahon lo menderoham asa renggana le Tuhan diuluhon huriami Tuhan disalut bang negara nami atong Tuhan pasu-pasu mama nami na posom amang 5 juta Tuhan naro duga satikion namar sarot tami le Tuhan marhiti atam na pinasap na sida tikion dotong may Tuhan dalam mulai Tuhan masuhay mga legugo ni baru dihamil Tuhan totong ma pasu-pasu keluarga nasida marlas ni roha do pelan nasida di Tuhan dihuriami atong di batama nami parlat dosa dohamil Tuhan masih roham jumlo sama kadusa pangalasan nami asa tun tarjalohami dengan ibasam muliate ma dihole Tuhan jalatangi umahami na upasatay mariti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Maret de Mahita, sian buku ende nomor 232, mulai sada Uhud papungu pelean sada A dot sada B.
dameni di patana sumurung sian salehutna roha. Imam mangaramoti hati-hati dohot pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita sudi. Hatani debata. Tinurpukon di mingguon. Di 5 Musa 30 ayat 10 sada 1 ayat 14. Alaya doraksoi pinatakas majulo nakin hadirion nami padita saut marojahan si majutak inat tadi jabu buru nababan tulu di hamida danak dua bawah sada buru dua nunga merasohotan Jaranai siapudan marsikolan weng tingkat terakhir di Jawa. Sada pahupu. Paru main boru pasaribu, hela manurung. Au tubuni boru manurung, alai helakku manurung. Lakola dia diau kamusi. Basa-basa di Tuhan doi. Tulu bulan dope naung sah musa itu medanon. Sebelumnya di Pangkalan Berandan, di Resort Telu Aro onok tau di si Odo Pepida mangulan weng di HKBP Moria Resort Medan Baru oras ma di Damang do Dainang Saluhut hatan itu hatan akin di 5 Musa 30 ayat 10 sada 1 ayat 14 na tinotopon di minggu paupat todung Trinitatis sadarion takasma tabai hutihut ai patihon nahutonahoni tuho sadarion dang masok kalhudiho manang maholakku dada di banua gijang hatai ubay polay kodohonomu ise ulaning sikat nami manaek tu banua gijang asa mangalapsa di hami doho patubiki hoca tu hami asa ulahonon nami nian Jaladada di baribani laut hatai ubay polai kodohonomu. Isi ulaning sikat nami tari per laut. Mangalap sa di hami doho patubiki hoca. Asa ulahonon nami nian. Alay. Ai. Macay donok do hatai diho. Di bagasan pamangammu do tahe. Dohot di bagasan roham. Asa ulahonomui. Macay donok do hatai diho. Di bagasan pamangam mo tahedo di bagasan roham. Asa ulahonomoy. Ido sahat na. Nasugot ngahudok pengalaman batin, pengalaman rohani, au cugari adong gatikku tu mimbaron dulu aku do jala jadi do ala kebetulan noeng natwari sada moding dahahang na manuduhunau di Jakarta di Tegal di rumah sakit umum Purwokerto Jawa Tengah jala suku matutano. Jadi yang non habis jami tahun, habis mingguan, tak habis jami tahun, sotong pikiranmu terturun au. Habis minggu tahun, taruhonon hela doan non tu bandara. Marukil doa saya setong. Alai ala sudi do pedita ni HKBP, guru huria ni HKBP, Bivel Pro, diakonis ni HKBP, ditugasi Tuhan marhite distrikta, mangula sadario. Bahkan arong nadabal songonau pagi tu siang. Alay daba amang inang ido tabuni namar kuriaon, ido tabuni namar Tuhanon. Tak nasuboy lulu aku padita na pensiun. Guru na pensiun. Situa na pensiun na gudak situa na malomar jabita. Tak nasuboy hulului alay.
tordimotivasi mau bahkan inak tahun ngahudok nasugut inak tahun udahlah Pak, carilah gantimu. Kapan lagi nanti berlelah ke bandara menunggu-nunggu. Ya, ala sahatu Jakarta sian Cengkareng Soekarno Hatta tu Tegal komar kareta dobe opak jomai. Sian Gambir. Bayangkan, nggak ada yang mustahil bagi Tuhan, Mak. Udah deh, kami sudah dibekali 2 minggu yang lalu lewat family gathering. Nah, hinobasan di distrik 10 Medan Aceh, di Parodo di si motivator, amat perlindungan, Perpaung, sian Bandung. Di dok ibana songodon, molo diulaho ulaun ni Tuhani, sari honon ni Tuhani do, na pinikiranmu, anak kami, keluargami. Jadi hitabe, namar minggu nuaik soto ngadong roham, tutolor rimanuk satabi. Molo di hutan na julu, ulo do inokku di gereja, alai rohana, tutolor rimanuk nga. Tupahyan na sotong raudan, itu na julu huta. Jadi, dung kurimang-rimangi perdohan ni amat perlindungan marpaungi, wah saya akan melayani. Kebetulan masih 3 bulan kok kembali di Medan dan tetanggaan dengan Immanuel, ya saya mencirim, ini harus saya laksanakan Tuhan. Inilah saya boleh hadir ibu bapak yang dikasihi Tuhan. Mulak matu topik ni minggutta. Mamari tahun doho mangulahok katai. Ay na maluwad na ba gudak kitaon ng bangso ni Tuhani na julu makatay. Musa tidak pintar bicara kok. Tapi Tuhan mampukan dia untuk mengatakan berkhotbah, berpidato kepada umat Israel yang akan keluar dari perbudakan Mesir menuju tanah perjanjian. Wah, mabenon ni si Musa, parmahani. Nabi nuat siya naiki. Maddok hatani debatana sokkel na badia, tu si Firaun. Nagugoy, namoray, namarsangapi. Musa, unang dok, takku boto makatay. Iyai, hupasahat tuho, ikoniha taho. Di partodi Tuhanido. Si Musa, makatahok katay. Alay dak cukup pola makatahok. Diulahon ibana do katay. Termuruk do ibana tu bangsoy. Ay na jogal bau to natong bangsod da ba? Idia do ay Musa. Mate na mahami di buah koto parhorsi hanon. Melapor Musa kepada Tuhan. Ay bado bang somot Tuhan. Ay baru utung-uto. Akasi gugu suara do HP. Tak terpaturi obat. Ima parputari batule panuratannya di ngotamu di bulahon di mana? Termuruk di mana? Bagian ni na mangulahon hatani de batadui. Jadi molo say muruk pe inangon tok kanakot na dijabu. Bagian ni holong ngadui. Anak-anak muda, kalau engkau masih direpetin mama, terima itu bagian daripada cinta kasihnya bagimu. Ay dua do namar gor-gor setiap menugut tu lalak pakai lalak kuda. Aek di dapur. Baru mar bete-bete inai di dapur sebeli pas gor-gor aikon. Dua do. Ipe tonggo buit antisipasi. Alaing kon hitan waingon amang inang nagudangan madok malo alay mangulahon sihit adong ko istilahnya hartahe nato no action talk only kolak kata no action talk only holan makatay holan makatahon. Alanido jamita sadarion di minggu paupaton dung trinitason rekonstruksi na tersonom di paluhut si Musa manasida berek kamu ma ngacono betano kanani ay kitab ulangan adalah pengulangan 5 Musa mengulang-ulangi bagaimana umat Tuhan selalu terkonek bersatu setia taat kepada firman Tuhan berek kamu ma. Apabila engkau setia kepada Tuhanmu, engkau akan memperoleh hidup. Tetapi apabila engkau
tidak setia kepada Tuhanmu, tidak melakukan firman-Nya, tidak mendengar seruan Tuhan, engkau akan kena kutuk. Kutuk itu dus berarti kematian. Pilit tamu ma. Ai boy do tulu jom manang tulu hari dalanan di bangsa Israel. Sian Mesir tu Kanaan. Alai bahasa 70 tahun. Marputar-putar. Alak kasih jogal beu bangsui. Si jek-jek. Alani ko jolo sudah do generasi ini kasih jek-jek on. Ai holat si Kaleb, si Joshua do natari partu. Kanaan. Bereng mai. Tuhan akan bersihkan. Patureo ni deba, alai janji ni debata tetap. Bahkan kepada kita hari ini. Naso setia. Ikut cusa. Alani unang jolo si buricak kasa pora-pora. Unang jolo honaicak ni debata asa pinau baroha. Ingoti, setialah kepada Tuhan. Hanya bagaimana setia kepada Tuhan sementara kepada gereja saya, kepada orang tua saya, kepada anak dan istri saya tidak setia. Maulbe, tak dapat diakali. Alanido bangsoi, saya selalu memakai pikiran mereka untuk mengerti dan mendengar firman Tuhan. Ai sema benon nami Musa mangalap ai di benua gijang. Ise masuron nami Musa ngamai tua iba di bariba ni lautan do. Hatai. Tidak, kata Musa. Unang dok maholakku masok kalhu. Unang dok madauhu. Unang gudang alasam wala nung ngamai tua ho. Unang gudang alasam wala pugos-pugos co. Unang dok na baru pasohot to boru ho. Doli-doli do piau. Dang roro perokap pu. Lagi nyusun skripsi, kiriman belum tiba. Firman Tuhan ada dalam mulutmu, di bagasa pamanganmu tahehatai, jala di bagasa roham, asaulahu. Amin. Itu tak perlu dicari, Bapak, dan tak perlu ditunggu. Unang jolo struk, unang jolo sanga mamora jauh, tak mungkin. Sekarang lakukan, atau mau lo mangulahon. Manangya ko musuh. Isa na hiya manangya ko musuh na. Isa na hiya mengampuni musuh na. Jujur do tado. Patagi-tagi ho may si talu-talu mau tu si. So itadday diri na. Do mangurupi ban na mangului di kau taon. Sombong itu. So nari ripet terbuy di guguti sira. Lao meminta maaf tu si. Urungkan niat seperti itu. Gicang ni roha do patujulo ni nasa haji polon. Molohon waeng na maroha majalang maabay dah. Maapanggi. Lakukan. Unang gudang si Dalian. Korbo ni padang bolak manggagat di Balian. Molo solomoroha. Gudang go si Dalian. Alanido di bagasa pamangammu. Jala di bagasa roha, pamangat do roha, ima bagian na esensial di ngulu ni hita jolma. Jala disipat debatadoi apala adong gorahang majaga hati-hati ni. Adong gorahang majaga dilai. Di Jakobus tolu, dilau di batu dos do tu api. Nabui manutuk sada huta, do sada tombak. Jadi hati-hati bermain lidah. Kata-kata. Unang rupa ni si alak manaruh kata kay nanami si juba jadi si Apodea buat kamu udah PHT si Apodea dang be si Apodea ida dah unak babu ada atas opisi kau dah indah tuh ida dah ninna siga ikon niya pinadudonga jolma anggo sobinoto takas salana. Oh juti tapi tok kita jas dia. Ay sunod do siya nui. Janganlah. Marsahit ton. Berpikir positif lah. Jadi jujur doa, mama bayinon mengampuni musuh. Mama bayinon marholong ni roha. Lakukan. Titik.
Murah do sudah. Unang dok masuk kalhu hatai diho. Madauhu. Ai di bagasa pamangammu asa hata honommo, di bagasa roha masa ulah honommo. Ingat tamu do. Buku roha na julu tak geleng ni surat nyaka misionar. Geleng do buku roha. Adong ko isi gambaran ni ulok. Gambaran ni biang setabi, serigala, harimau, buaya. Adong ko murung merpati. Tanda niaka habadia umay. Didok guru nami mana julu di sekolah minggu. Molo dilihat ko, juk mangan harimau na di rohami, bah harimau ma roham, harimau ma pikiranmu. Molo dilihat ko, serigala mangan na di rohami, bah serigala maho tu dongammo. Ale molo dilihat ko do, merpati, akan uli na dinggan, akan na tua-tua, ayo angkutong na tua-tua di rohai. Tapi acap kita hiraukan dia. Baima roham. Toho mana niduk ni Yesus ate. Yai di roham. Ido hata honomo. Kembali ke hati. Nang dihita di tikyo. Cotuk songo bangso Israel kita. Jono nama. Unang alani jogal ni roham. So sahat kita tu pasu-pasui. Tau niro nama parumemmo. Tau niro nama helam. Ai hela na burju parumay na burju kenakon na malum siya nakaparsahiton bagian ni tanaw kanan doi so tung lauro hatta tu tanaw kanan na di Palestina i saunari nung atajalo dito ngatongat tado harajaw ni debata tinggal bagaimana kita dituntut mengatakan 2 Timoteus 4 ayat 2 nakina jenahon ni situ atta haburjuhon makataho katai hacong jokon ditikin aune nakso une picang paingot merdongan pamudayon di bakasan labas ni roha nuaing nga may biar ka na tua paingot to nakana puso apa kau itu tanya begitu ya janganlah ai pesala doi tabo to alay dak tahatahon manang molo didok dongan tersor gabe sogoro hatta perjuli mana madokwa. Inilah mental-mental Yahudi. Kenapa kita kalau dengar orang bicara kita merendah, kita dokong dia dong. Omma bakko Yahudi doh bakko habata hotai namaol lokang siap kita. Susah melihat orang berhasil. Ya. Maol madok salut tudongan nom malo seniba. Maol madok hormat, maol madok salam mau mama. Susah itu. Udahlah mama kami di sini. Opung. Unak pai mai mabe parumai me majalak ko parjolo. Jalangan nomulak sa gereja. Itulah lakukan kebaikan itu. Ngapai dipersulit? Kalau boleh dipergampang. Ido hataor mamaritaho kata ni debata. Jala mangulah kata ni debata. Ido topik ni minggutta. Olo do hita manginang. Anon, bak mapet di topo. Disuruh-suruh sama jalak parumaiku. Imana ro nasala. Biar gimana rupanya. Adang moru hauliomo, dang moru masmi nadi sipanami, nakpe jalak ko parumaimu nda jukul-jukuli. Ikuni nama nuaing. Kita harus dirubah. Sedangkan Covid do sudah kita dirubah dengan cara kita boleh hidup normal di tengah-tengah zaman situasi yang tidak normal. Apalagi soal hati. Nak opung-opung, enggak salah bilang maaf sama anaknya. Walau ya anak-anak muda akan aposoi upanda roape opungon noeng alani hodo. Tapi haji tadi lala bayangkan 9 bulan engkau dikandung. Saat mengandung melahirkan itu hidup mati dirawat bau nangang be bolong be terdapot paliahon na torasna ya tak citong be alani do mamari tahun dohot mangulahon hatani di bata tak cukup polan nama katai malo tak cukup polan na marcarita ngau botoi Rosi Jokowi nariah itu so tak boleh begitu bayar pajakmu gitu loh.
Mardala di aturan. Ay nga hubo tayo kana masa di gereja ya lo mo ni situ itu. Torbualo mo lo ni situ. Ay lang ini si dehepe. Ay ba. Bay na mag situ mga lakebeng. Lontong ko. Mulo lontong ile ko le alangon nami. Jadi janganlah menjadi Kristen murahan. Kita sekarang marlolo di son. Pinaluhut ni hata ni debata. Songod dia si Musa paluluhut bangsoi. Neng borhat totosan taruli pasu-pasu. Ale setia hutu debata. Dus berarti setia kepada firmannya. Melakukan firmannya. Memperdengarkan firmannya. Dan menuruti perintahnya. Alai mulu neng mate doho. Tole ma. Lomo ma isi. Alangi mana tabu-tabui. Takoi mana so ugasammi, tortori mana so kodangmi, isak mana narkobai, takko mana so si takoni, terkutuklah hidupmu dan matilah kau. Nah dua hidup, tidak ada abu-abu bapak. Tangarong di tonga-tonga ni, minggu naro lah ma joto so minggu nana yang rom setusan, gak ada abu-abu. Pilih, unak papilih tu. Song nama milit motor rupani. Ajo lorojo no baga kape lamar beru ma motor ra. Pai mai marok kape boy do songoni. Ajo lorojo hela tarnau ganteng ko. So natukolon na maro. Malu bangon. Tak pamuliomu, dak pahutau mo be berubing. Sai pai mai mau mo doli-doli na kantek songonawa markumis. Tak boleh begitu. Unak papilit tu. Ayaw pe dak cita-citaku gabi tulakku helakku. Mabiro mamerong siroi mana martadang nari ai. Aku tu laku naraku kan. Tapi biar bagaimanapun saya akan tunduk kepada keputusan Tuhan. Tidak ada kebetulan namang inang. Hidup kita ini adalah Tuhan yang menentukan. Di minggu paupaton Trinitatisan. Di namardalak kita manomu pasu-pasu. Si pasahaton ni debatatu hita. Pilit hanguluani. Dangi parsajarak kay nataon nakani. Pilit mahanguluani. Jabilit mana na na asa mangolu homuse dohot pino parmusogo tertakotak mau nak pakai ceku. Itu kita harus mampu memilih, jangan salah pilih. Itu dah. Ngasudah kita manoton ngeri-ngeri sedap ngeri-ngeri. Ya, runyam. Ya. Ngeri do keluarga molo otoriter. Molo si paula-ula. Jala di dia do hatani debata. Dak perlu luluatai. Najolo gencar-gencar na robani songon. Siapa itu saudara saya si Simon yang di Kalimantan itu. Bukan seperti itu kerajaan Tuhan di HKBP. Kerajaan Tuhan di HKBP teratur. Di botol ruas do tanggung jawab nah di tengah-tengah ni huria. Di tengah ni ibu tol parhalado do tanggung jawab nah di tengah-tengah ni parhalado. Teratur kok. Ibadah nape teratur. Jangan mau kita meniru ibadah orang lain. Jadi kerajaan Tuhan ada di antaramu. Dan dalam nama Yesus sembuh. Enggak ada itu, spekulasi semua itu. Jangan tertipu. Ido tangisnya Apostol Paulus di 2 minggu nasaltu. Di Jamita, di minggu padua hodong Trinitatis do patuluhoni. Bahasa puang dimulai na burju-burju hamu alaya laro provokatori pitor itinggal kamu Tuhan Yesus. Saya bertanya do Apostol Paulus. Songoni do nang hita damang do dainang di baga satu hata Yesus Kristus. Jangan terlena, konsistenlah dalam iman. Total loyal kepada Tuhan Allah Sang Pemberi hidup. Sotung umarga pasu-pasui, sia cileo pasu-pasui. Lah itu kusi hope, songon nabak ko na mati, 22 tahun, dope umur berapa? Baru peciut dope mana? Bayangkan. Salpudo, sudi. Langit dan bumi akan berlalu, tapi firman Allah yang kita dengar hari ini kekal selama-lamanya. Begitu dia. Alani ruas nahina holongan songon panipul ini jami taon ikon lam torang rohatta babua tiki parasiat do di leon debata di hitanoi.
tapature bema rohatta martua ma parrohanayas aidaun nasidado debata itu orang Matius sono mek 20 sada ia disi artam disi roham ngajonok kita tuh hatai gudang alani YouTube ibadah online di HP di handphone alai husukum majolo hitan wae jala omma ruji di hita do dia upe ayo lo do sipata angko so apala do ngatubuk kuna marjamitai dakuwigi angko paditan ni HKBP do na marjamitai umalo do paditan ni HKBP marjamita sian sadok paditan di Portibio yaki kamu besok nao ma so hidup pibigi kamu marjamita tak malu wae kenapa harus kita mencari pendeta yang lain alai jojot tergesek rohatai ala dang lomo rohatta Ido no nih alanya keparmargaun, parhutaun, banyak hal yang menghalangi kita untuk bersuka cita. Alana baru tabege dotong diutupi. Apa dakta boto, apalagi mapandeta barati, tuluy na tanama. Eropa, kawin kontrak do. At juga riboto hamusu de sa hatu suhi-suhi ni ngoluna. Ada kuya na, rotak ngai. Awi be kamu nih. Mungkin ratu 2 hari bagi Umar Tamit. Ai doi pendeta si masjid lagi. Pendeta Saudi wala kagwar itu si Saud. Sohya Saud ulah ni. Itulah kehidupan. Pilihlah Bapak Ibu. Sekarang kembali kepada hatimu. Ya idi roham, ido hata holom. Jadi baga-baga ma roham tomat taida. Nak saya gedek-gedek kobe haci rohasi roh dewe. Akamang labok-labok kamu. Orui na minumi. Ade, orui na saya manonggahi, dang lapatan na be, bergandengan tangan lah, berpelukan lah, song citele tabisi ade, berpelukan, mantap lo, alani, unak saya lulu itu nasing, di bagas apa mangamu do, ya, setabi si bau ho sampai hita di para debatado, bebetei, makataho kata ni debata, betul ini marong maskerona be, saya unak saya bau dongan. Jadi Tuhan sudah atur itu semua loh. Jangan main-main. Berada dalam kedaulatan Tuhan. Hidup kita ini. Jadi rope si kopi ton. Ngasal pupi kan ngalandai bagaimana. Mulai. Alai di Jakarta ini mulai. Kenapa biar-biar udah tongi. Nang biar kita. Ayaw nga bookster kan. Alai adong ko jemaat ni HKBP madok. Tuha hay suntik. Tuha divaksin. Tuha bookster. Pamora-mora hunda sini. Janganlah pitar-pitar hok kita. Taului makaturani ayadok pe aturani negara tai alani tuhani pauli uli kita doi pai mai mahon akasirok mitodi tok kana boso bulung ate ale unak katok-patok baba unak pahatok pu dibuan cintai pai mahamu ai di pesal mensada ayat sada satu ay onom marperbui ditikina ai na gudanga jol mama perbui dina sutikina muti gaulod di si picangot doi na gudanga jol mamora dina sutikina bakoruptor doi panako doi alayang ko halak na may di bagasa Tuhani sa di hari ro pangulii galak palitumi amen hipas mamo mardalan mahitaho bartuasi ni rohani Tuhan jala au pian non taruhonon ni pahupum ma tu bandara ba tiur maulauta di Tegal di Jawa Tengah jala pajupak kita mo sa nomor tetangga do kita ade takoto bo apa reseson au gabi diutus asa marsita dajo patitai tulu bulan do piawi sabda ba ade omma rupaku omma warnaku sada do pe pahupu tanya ko kamu manusia sama ridang akka pahupuan akka buruan ulahok katai hatahon haringgatson ditikki naune nangsoune paingot ditikki roha ala bohon bagaimana itu tumbuh itu urusan Tuhan sotung malat sama katahon nading kan gabi rumik kotaka serigala Italia manga di rawatau gabi emosional kita ingot tamu tips awet muda ido kor YouTube tips awet muda apa tanda yang indah-indah saja lah dang inoy untol masih kriminal itu dia pe se kriminal lau banget pe nahuboto kriminal halak kolat lau tukar madi do satebi Allah umur kriminal salah bin narwa tong tuhat tahima masuk hita
Mangaloas ita madalani hari-hari ngulu tama manopot tano ta perjanjian tano pasu-pasui raddo judi pangisini bagasta martang yang maidan. Mauliante marohanami di Tuhan. Jonok do hatai di pamangan nami. Di roha nami. Atong suruh matodim. Tuganup pami asat, talup pami siulah katami dada hola pananginangi. Me penaringkani. Marhinor horde gabi pasu-pasu. Ditongani bagas nami. Ditongani masyarakat. Ditongani huriam. Pasu-pasu mahuriam makabibi Manuel. Dohot parladom. Dohot sudi ruasmu. Namar minggu di bagas atikion. Mapuan hatami mahami barita honon nami mai. Jalaulah honon nami mai. Olat nina tolak nami bi. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita manginang. Laos tapasahat ma. Peleata. Kolekte tujuno. Rimma hita jongjong. Batangnyapon ma peleata. Ali di bata manami na di banua kijang. Odo haroroan ni saluci lelo nading ngandot na sa ulibasa na mauliutos. Pasata mi masya na niliumito kami pilihan nami tuho.
Saya jalo may kabiwap na hutus di sulong. Paso-paso may jala ramoti. Asa operasi kami piliano pati bulo karajaw mo di tonga ni Uriam do di Portibion. Buhay marohanami mahititi tobdim. Asalam utadahami kurang ni silewlewmi to hami. Asalam kirkir kami mandok maulihat itu ho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya pinarbadia mangguarmu. Saya Roma harajaumu. Saya saut malomu ni roham di banua tongosong na di banua gica. Dia matuhami sadari okang luat ciapari. Saya sama dosa nami. So ngopanesan nami di dosa nidongan nomor dosa Tuhami. Una kami togi hotu pangujunan. Palua mahami siapa ngaku. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma buhina tuho jala sima rohana diho. Di dopakon Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasaur honma damena tutodim. Oras selamat hari Minggu Madita.